ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯅ ꯊꯤꯖꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯁꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕꯗ ꯁꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯛ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯐꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯜꯂꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯂꯣ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯏꯇꯥꯁꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ ꯄꯨꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯔꯨꯔꯣꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯒꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯅꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯊꯩꯔꯝꯂꯒ ꯁꯛꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝ ꯃꯄꯨꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯎꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯄꯥꯏ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯏꯄꯥꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯣꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯥꯡꯊꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯦꯟꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯟꯖꯨꯝꯕ ꯅꯔꯥꯟ ꯆꯤꯡꯗꯥꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯁꯪꯕꯤ ꯂꯥꯗꯤ ꯂꯐꯨꯂ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯔꯤꯕꯅ ꯈꯥꯗ ꯊꯝ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯧꯕꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝ ꯀꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯏꯗ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣꯜ ꯂꯝꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯆꯥꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯅꯣ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯄꯥꯠꯀ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯁꯨꯝꯕꯟ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯅꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯧ ꯁꯨꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯊꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯣꯠꯁꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯥꯅ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯐꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯀꯟꯅ ꯃꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯪꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯪ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ
singu mana ngasi laihui oina sathok-tuna lairingai-sida Liklainu amadi Liklaiyangbi khuthangda manglanda oina chingu mapau adu melari mahak masada Liklaiyangbi laikidre haibigi nungaitabado adumak phauribani magi wakaldadi siri haiduna laikhribani aduna wakalna khankhibaduna mang oina mangliboi ningjai manglan saduda masil manau ani adu haingang singi Ibudhou Marjing masaiku hairang lairang katpala i laigi thawaloini haidana khulgi ahal nungsiba ama sarai fingau set makhuta saisu ama pai kokta kogyet ama yetli laigi khuba manak aduda leptuna lei ahal laduna masil manau ani adu tarin bungphai masum adu khikpiduna Ibudhou Marjing mabu hairang lairang katuna khoirum jahalli ahal laduna isu anidi senglau saksu sapmanai kari lamdagino senglau na saksu amukta udri wari wakong adu hayuduna Liklaiyangbi ahal madu manba khulgi ahal nungsiba nasu oibiyai khoidi pokserabasu tampak lamda singlai baktabu saurei luknung laije thaktuna singda panba hairangsa pamda uba phaubu suraga tara sindamai ibani se isil inauni magini Liklainu aigina Liklaiyangbi koloyi khulgi ahal nungsiba haingang asina aikhoibu pokpi palim imagi mapam lamdamni imana mafam asi taklaktuna yamna wana mafam asi tana hairang leirang asi katbalak sabani ahal laduna nungsida isu singi wasi tabada Liklainu na khulgi ahal nungsiba nasu oibiyai khoidi tampaki mafam amattada mathong khangdri poirei tampaki lamdamasi karai digi karai fawba kanana kadai fawo laigi haibado takpiyo ahal laduna isu singna haibabu khulgi ahal aina karigi de takoi isuna napugi tung ilau haingang singi usal hauriba singdong pok asi yongnaba tarasi aduga poirei tampak lamdam yenglaga khulgi ahal na takeko Liklaiyangbi amadi Liklainu na hoi adudi ahal na mang thabiro nasu aikhoina tung injarak lagi ahal laduna usal hauriba paringa duda satli makhoina tung inari makhoi ahumdo haunatuna tungda mangda lakpana haingang singi singdolado yauri yengtharakpada fajakraba tampak lamdam uri ahal laduna isusha khulgi ahal na wari ligi ko taro ko mairingo nongda lairem pakhang mana kanglei punggi ningthau oina oiba matamda apik apikpa maning tamba kanglup kayama lairami kanglup singadudi hairem khunchan thanga kabong lairang khongnang urok usai haukha loka khunphang ngak sing sak pasairil khendi hauktak hauro konthau asina singbani adubu mamai thangdadi mana i mari naknaba salai singaduda amata oina punsinki salai singasina tongan ba mafam singasida magi lamkai khaidoktuna pali angom salaina kongba i maru amadi kongba mairom bigi lamdam singda palami aduba mamai thangda chingthaktagi kumtharakuna kanglei lama handa manganga punna laiminaki aduba matam khara makhoidi lairamlaga amuk angom makhaidi haingang kontha haingang sing imphal torelgi nongpok thangbada khundaduna laiki Liklainu na manganga khuman gadi karaide laigi ahal laduna mangangna khorai wangkai khwaya school da lai khumana kangpokpi dagi kumlaklaga Thaubal mayang Imphal pumlen da lai Liklaiyangbi na loidang salai hairibasina karaida ahal laduna loidang salai hairibasina saubi pungda lairambadagi thangjing singda kaduna laiki adubu matungda chingthaktagi hongtharakuna loktak pati akoibada khundaduna palami Liklaiyangbi na khulgi ahal nungsiba ipugi sindagi saurakpa poirei tamgi wari wakong khara amadi khangjari adubuni ipu nasu laibak saubidi ipa lai matik laibas singi maramda thijinba lakpani poirei tampak lamdi puya kaya malai haidu nasu oibiyai khoidi puya gi maming amattasu khangjadi khanglabadi ahal na takpiyo ahal laduna isu singna haibabu karigi takloi ipu ahal na take ko pungning khoijing na taru isu singasidi
khununglen singkak khununglen singkhai khunung laikoiron luanglon kauru singoiron langol singoiron singlairon khuman kanglairol ningthaure lambuba panthoibi khongul angom khango khoira numit kapa pakhangba khuntok pakhangba phamba thangwailon hairiba singasi puya ngaktani asida sunati mayamam sulaida isusa liklaiyangbi khulgi ahal nungsiba phungawari libiba ada irai irauko kalliba torela sibu karino ubada ani oina suui kireda nasu aidi liklainu na amu hairi haisu haibani ise asuk irai irauko kanba torela sibu loibi singmaya sida lepna irai irauko tariba sibu karamno ahal latna ipuwa haigi taruko adungai nongda lerin pakhang bagi mapari khuyoi tompokna nongbalo nongmainu ahongbi panaduna mapari yoimongba amadi tauthingmang ani ado poi pale mama nongmoinu ahongbina mapari yoimongba amadi tauthingmangi mafamda tampaki lamdamda putpadagi isingasina thumjinduna lairiba ado kanganabagi damak imphal torel amadi iril torelgi maril ado tengo takpiki mamagi yathang puduna masil manaw ani aduna torel tengthoktuna mongba singnung hut asida hutoktuna chentha hankhibani kaishu tawroida irai irau ko kallabasu isusa liklaiyangbi adu ipu lai harau bo haibado ai khoisu tari adu bo amuktadi uge fangdri ibudhou marjing asibu haraubra ahal atuna harawi mara thangai hanba marjing masu harawi marjing magi harawgi wari amalira ke liklaiyangbi hoi libira o ipu taragi ngairabani liklainu aisuni ipu ahal latuna umanglai haraw singi marakta khwaidigi haraw nungaiba singi marakta marjing haraw sisu manung sallibani ashumna wari lira kawru singi singmaidani masana ngna senbi kawrugi taloi atombi nonganglai malairimbi ado sakhumda sara sak thomi adubu tara sak thongge thaurang liba masado khoijangdi irang langi nonganglai mana haukhri ngasaina marjing magi harok sekse tambado thaudo kumai sanabadi aitani imong asida makup mata honari ngaida chaksu thongaudri layam sunati lamani aita ngaireko tara saksang asida leribasi marjing khubamdagi layamna harau jugoi sabagi pung kharaubana amuk drang thilakpada nonganglai madi masado matambak aduda fidamnana pammaga sapu mapal aduda tankana thari matamasida khangning aidi sanglau insang hiaudri kari thonggadabano satlaga mapuroiba kawruda hangatsari isabi nanaugdi sanglau insang ado thihaudri tara saksangda sanglaga sak thongnaba thaurang tawraga kari thonggadabano khangdri mathelasi kawruna ai therak lage sano ingkhol akoibaduda chatuna kari laiba yengbada khangba Meerel tara tamba masa makasila du lairamba madu thengnaraduna heglaga asi thongu haiduna magi nupida piri adubu nonganglai masa apikpa amasu matambak aduda fidamnana khabaini sapu mapal aduda khoirang pungjau thilakbagi tanchana thari sak thongbada pongning sangdi sak sapu adusu sauri yensangdi chamaudri wakhal khangta tarai nonganglai mana as aidi haraubugi pungkhol asida tantha nairingai isabi mana Meerel thongnaba pibani khaidridana sidi kanadi Meerel asi hekta khairagi mathada famdingliba masagi makokada oina nakanda thamduna khairi irang amada tauduna wakhal pongning isoi soiringai madi wakhal ta hodri mapuroiba awang kawruda hangatsai kari langon matauno nanaudi hairang yurang lingaida Meerel khaidaduna isagi makok oina khairui sabi asi hairaga nonganglai ado hekna kapi kawbruna mangdina sidi tauriba sidi awang kawbru aduna masilda sida yai nadi yai mingkai sonduna hidak langtak tauduna masagi iado khapkhri aduga kawbruna hai hayeng tunglam set phawba
ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯩꯔꯦꯟ ꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯤ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯀꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯩꯔꯦꯟ ꯈꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯥꯏꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯤꯕꯤꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯦꯝꯃꯤ ꯀꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯕꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯅꯤ ꯀꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯔꯛꯏ ꯐꯨꯅꯩ ꯅꯝꯅꯩ ꯆꯥꯏꯅꯩ ꯆꯥꯏꯅ ꯄꯨꯡꯕ ꯊꯣꯜꯂꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩ ꯄꯥꯛ ꯍꯟꯖꯗꯤ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯕꯨ ꯈꯣꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯛꯅꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯆꯥꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ ꯍꯥꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯅꯥꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯒꯤꯇꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯅꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯛꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯅꯊꯥꯗꯨ ꯊꯤꯖꯔꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯇꯦꯕ ꯁꯟꯒꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯛꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯛꯇꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯍꯨꯏꯗꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯩꯒ ꯆꯪꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯔꯧ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯗꯣꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯥ ꯀꯩꯗꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤꯀꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯖꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕꯜ ꯃꯩꯁꯥꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯑꯔꯥꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯇꯨꯝꯕꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯡꯗ ꯌꯨꯕꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯨꯡ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯥꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡꯃꯩꯌꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟꯊꯣꯛ ꯈꯨꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯨꯒꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕꯁꯨ ꯍꯩꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯡꯂꯣꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯡꯃꯩꯗꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯐꯝ ꯅꯥꯏ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯨꯝ ꯏꯄꯥꯛ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯇꯝꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯧꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯏꯄꯜꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯅꯥꯄꯣꯡꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯟꯗꯦ ꯈꯨꯟ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯀꯟꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯄꯣꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡ ꯄꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯅ ꯏꯖꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ
yumjau amadi uri fajakraba magi mitmang aduda ising pul asauba amasu kharung khara amasu kenduna thamlibada uri magi mamit aduda ising khoirang baga kariga puladu ubada hena aram khawrang ba adu phauri Liklainu ising thaki haidana puladu gi manaktam changsila I Liklainu adu ising thaki haidana puladu gi manaktam changsin kri puladu dagi ising khujok ahumla kallaga thakpada ngairi ising dudagi manin kare I pun manung dudadi brung brung saubugum madu ubade Liklainu adu mihul thaul su kidri Liklainu gi masado ithak thakat kri irang langi Liklainu na kari langon matawno sidi aidi aram khawrang ba faudana laiji ising thaklubani adugo pulla sida tawriba mataw sidi kari matawno laiji ising thaklubra haibabu adumna pulgi mapala duda leptuna lairinga sida ising pul manung dudagi tangjil ha pakhangba lin macha amakhak sirong longlaga pulla dugi manung dagi leikhala I madu ubade Liklainu hanadigi hauna miol thaul sudabaga hausingna hena kikri kari buthokadaba khanbada tangjilil ado maya duda fifi kami lin ado ubada kari wakhal daginu khangjadi khubak ani lona duna lin aduda khoyam jai milu pipam naina Liklainu na taibang oibi namomni aram khawrang ba faurubana laiji sing khoirang duna thaklubani ngakpiyo kona sabu tangjilil ha pakhang baduna ki gano imo nabudo pakhang ba aini nada wa haigi taru Liklainu na haibi oibudo namum tari tangjilil ha pakhang mana nang ngasi lakliba singi khul masasi Mendey khun haina koloibani kullasida nabudo pakhang ba ai khuam yaduna lairibani nangi mitmangda uriba fajakraba yumjau kamapal saribasi urabra Liklainu na uye ibudhou tangjilil ha pakhang ba ado lin oirambadagi masa tangkhai amana mi olaga mamai aduna khudumuk sanglaga mi tangkhai lin tangkhai saklonda langkri Liklainu na ibudhou pakhang ba nangdi ipai pu pokpani namomna soikhiba aran ahui sama yaurabasu ngakpiyo ko ibudhou pakhang mana imo nabudhou na yaifa thaujal pirabani yengo imo ngasi nangna lepliba yumpham masida sariba yumjao si kamapal lei loibi hau khulai bena sabani pakhang ba aina sayon ba khangabu loi hapa yumjao ni matik laiba yumni ngasi imom nangna yumpham masidagi ising thakpadi sida aina dia fanglabani Liklainu na sanbi haiba khubi haiba he ibudhou pakhang ba tonbadagi tolabi namomu thaujan biuko namumgi lambi su takpiyo sida yai nadiyai pibiba namom dinga sidagi mapok phajaragi ibudhou pakhang bana nangbu ubamaktada nangi haurakpagi wari ado nabudhou ai khangido nabudhou aina imomgi lambi ado soitna taki yengo imo makha maikai pangbada samang kun haina singina pomamada khullama laibani khulladuda nangi sangjapam oyuko Liklainu na nungai jareda ibudhou waraba kanase oratraba matam masida ibudhou na namom oibi ai asi lamjing lamtak piba si adu ibudhou namom na khangjaningba amadi lai karamna kholla sida ibudhou nangi khubam yana lai khibano ibudhou pakhang mana nabudhou ai khubam karam singi kholla sida yaduna lai khibagi haibudhou lirage taru nabudhou na Mendey kholgi wari lirage ko Mendey haiba singi khollasi Mendey ningthau soraba kauba singi ningthau amana palami magi masak matau sangkhonbi thangmai leima kaubi masanupi amasu lairami nungti numit khuding thangmai leimadi tara sayom puraga mapagi pamloda nungti gi matomta pam yan basat I nongmadi mana pam yalingaida ibudhou pakhang mana namu taibang migi saklo lauraga loibi hau pakhang saduna sarai ngabong khangauna duna makuta yule nama paiduna nuragi mangdan lepari pakhang bana olaba loibi hau pakhangi masak ubada thangmai leima ibi madi thabak sobada khoijamdri pakhang mabul lona yenglambadagi pendabana pam yanba leplaga fakhang nakta leplari ani adu numitudagi hauna sakang maikhang nari ani adu numitudagi hau apam nungsi lambida khongda minari thangmai leimana magi koloi minglen
mapagi maming laifam ta'i adubu lai oiba pakang mamadi magi maming ado laifam chu takti numit khudingi ani ado onai pamaduda adubu pakang mahakti nurama na purak liba tara sayomado nongmata sadi masabi mana tara sayomado sadabada mahaksu nungai jaramdi kari marang bi sadabano nongmadi hangai maduda pakang mana asumna kumai aidi nahakna purakpa tara sayomado saba yadi aibu saw hairabadi tara sayom yoma matamda tilaw sanam yahon gano singi samal lang uti samkong tengduna sengni iru jaraga fiseng setuna sangbe lato na tara sayomado yom labadi ai sagi ashim na hairam laga ibudo pakang mana olaba pakang ado hankri pakang magi yawa ado illagi khan mayum halak laga mama da sairi mama na numit khuding pam setpada pugadaba tara sayomado tilaw sanam hapigano sangbi lagi latonda yombiyo hairi mamungi puksin onba maong matawdo ubada mana ngang thorakpa wangang sangang du tabada pale mama oibi ado mapukningda singnaba pukli khoyom fataba kanagumbana mamungi pai mapukning asi olan bara khanjai no ngalaga mama na sana manaw pisak ama kupna met khaiduna sak marakta hapchillaga sangbi lato na tara sayomadi yomlaga mamomda sinari thangmai lei madi khangrabani na mama na yomliba tara sayomadu puraga lai thangmai lei ma ibi mana tara sayomadu thoktuna samina si hairadi ibudo mana hairi nangi sayomasidi sanam yawi aidi saba yadi nahak na loktagi soglakpa laiji isingado adu thaklagi pakhang bagi wadu tabada thangmai lei me ibi mado ikai bana tara sayomado karaida sanam yawge haiduna hangjera I pakhang bana tara sayomanu madudi yawriba sanam mase singado saina khotuna loktho I madu ubada nura mahakti ikai bana sakoli nungai tabna khoisaunari adubu ani ado mahok sagum nungsi wari sanajai thangmai lei mana ibung ngasidi nasalda ibung kanano masak takpiyo aibu pokpa Mendey ningthau sorabado yamna sagalli ibani pamna wasida numit khudingi unaba paw asi tarabadi soyan ipa mahakna ibung bu hatlagani ye pakhang mana olaba pakhang aduna ibema madugi damak noragi pukningda chingnarabadi haujingmak satuna napa ibungo unarosi pakhang mana haiba yawado yaraduna pakhang ba adu puduna mapagi nakta lai Mendey ningthaugi panthong yawbada pakhang badi panthong da leptuna laihauri thangmai leima adudi mayumda sangkhraga mapa sorabado takluri paudu tabada sorabadi yamna sauri haubung yaiduna maroi hau mayam khomlaga makuta thangta kuzu khulai paiduna Mendey gi panthongda phamduna leiriba pakhang badu fagadabagi hauya madu law khongduna senthoknarai matamasida khambi maibulgi masak oi pakhang ba adudi loiwi singjagum nillaba lairel asauba am oina saphongli pakhang ba magi saklon obada nungsiba amadi akiba poktuna loibi hauya madu pumnamak kiduna sangsinba ngamdraduna leptuna lainari mapangal mathauna adu khudak aduda mangkiduna makuta paiba khusu khulai pumnama adu thangatpa ngamdana matomta malem thakta tajari angakpa mataudu obada hawyam pumnama adu keiduna phamthari Mendey ningthau sorabasu mangakta sarai fi yetuna sangsilaga khoyamjai Mendey ningthau sorabana he sakhangdaba singu khoyum layo nahaki nasak naming khangdabana Mendey aikhoina khutlai paidana lanthengnagi khallobani aikhogi iran ngakpiyoko pakhang bana Mendey ningthau soraba hayeng inung nganbada nangi inkhol sagoi nu masida ai fauraki aigi sanaba tawjing hairang langamu asi hairaga mangkri mathangi numitta ibudo pakhang ba ado taibang migi saklo lauduna fauri sumang matoladuda pakhang bu ubada Mendey ningthau ado khoiramjai hairang lairang athen pot puthokduna kasari thangmai leima adu mako khomduna mangol ukhoktin aduda nga aduna maru loktuna laini khangbadagi
hitna hingna kapi karam ni miga laiga launa lainagani adubu hairiba matam asida miga laiga charau marauna ba matamni pakang bana thangmai leima adu kauksinduna hairang saminari lairang sinminai numit asida maroi hauya mangda Mendey ningthau sorabana mamom thangmai leima adu kharai thakta lai hapa lairang laida katpugum pakang bada kasari magi inkolda topna yuma masaraga masaga mayaganu thamkri matamgi khonglai matung in mapari ma phuiri mapari koloina saraba tholi mapu boki minglaudana ibudhou pakang badi lai oibanina malemgi thoujin chatkri magi khubam yana thamauri ahalgi matam oirakpana Mendey ningthausu nongakri mapari na sawa sare pharakpada mama ibema thangmai leimada mapagi masakta u koloi minglen hayu hangjara i karam na mabu pokpa panthaudi lai ni hairugani asi khanbada thangmai leima adu awa ipakta iraknari thangmai leima adu wakhal nuaitana tumthakri numit asigi ahing thangmai leimagi manglan sada ibudhou pakang bana laktuna asumna hairari ishanau haying inungan bada kaya yin khong tamdriba yenau angau ama yenbonda haplaga haurei kha pangna napari adu tharau manglan da hairamagi matung in ayuki yenda angan bada yen khong tamdriba marol sengdriba yenau angau ama yenbonda haplaga haurei kha pangna masa adu thakri khara satlaga yenbon manungda yauriba yenau adu chongthoraktuna malem thakta tonglaga kre kre haiduna khonglakpada mapa pakhangba adu khangauduna chongthora i mapa masa unari senglau masak adu khangnari pakhang bana mapari nungsina nanbiri pukmen paumi najari ibudhou pakhang bana mapari yengna asumna hairi i ipari ibungo nahakna napugi mahut maren sinduna Mendey gi ningthau oijaru napuna reramba amanba yum adu siraga anaubu yum ama saraga laijaru nahakna sagadoriba yumjau adugi khangabu loi ahum adu ipana pigani nahakna ngasidagi korau numit mangani subada napu Mendey ningthaugi pamda khangabu loi yanaba pamel uzau thiba la uko asi hairam laga ibudhou pakhangba adu mangkri sarabasu mayumda halai mapana hairamagi matung in pamda u yanba mamanaba hau pakhang tara ama puraga u yanba lai matam asida pakang bana sayonba pamel uzau ukhong maton sak manaba khambrangna na hauriba uzau ahum adu thengnari sarabasu namayai thangba uzau aduda singjangna thaduna thangpham hakpada singjang maya adu ikheng pagla i thangpham dudagi i kaya amasu sinthara i madu ubada sarabadu singjang thaba ngamdraduna uzau aduda khoiramlaga haijari adumna haijabagi matungda singjangna amuk thabadadi u adu i thokidri adudagi maroi hau pakhang sing aduga loina khangabu loi ahum adu yalaga singduna mayum tana pura i lamlen urang faida u adu faiduna ahing le i nongalaga uzau ahum adu singduna asum lakpana Mendey ama cycle yauri u asina yumjak fajaba kamapal oiba loibi hau kulaiba amana sari pakhang mana saionba khangabu loi hapa yumjau aduda hek saba loibaga sangkaba numituda saraba mama masa laibadagi awat apa yaudna nungai yabi marang kaina pankri mahak masa matomda nungai banatta Mendey khul pumba adu nungai yabi marang kaina pali awat apa laitri haujikti ibudhou pakhang bana Liklainu gi mafamda wari libasu loiri Liklainu na ibudhou namobu singu nangi natik na yai Mendey kholasigi haurakpagi wari adu libibasi taibang oibi nasu aidi penjari ibudhou pakhang bana taibang oigi lamdang oibi haujikti laiji singsu thaklabanina samu pangal haplagani korau mana lairingai nahak samang khuladu soidana yaugani numit humnigi khongsetta nabudhou aina imom nangi ngaklau oinaba ama matheng satpada tenu laimu sangdanaba posak ama pige ko asi hairaga ibudhou magi khubam yaida yai ama lairibado urai yai ado irang langi masek mangal nai yai arangba ado magi mateng oinaba Liklainu gi mafamda sinai
ama matheng chatpada yayaduna magi lambi taknaba ibudau mahangna amuk asumna hairi taibang oidi nangna numit humni gi khongchatta samang koltana chatkadabasi lambi asi laifam tinfam kanba tinu fataba laimu fatabana khundadun laiba mafang umanglen ngaktani nangna fauduna chatkadabasi jaksillo ko imo nangi khutta sinaribasi yayasi seksina payu manganba yadiku aranba khutta takhiba thok yayasi gi mayayasi mangkhigani yayasi nangi khutta lengdana lairingaida fataba kanana nangonda ngamloiku